Nyob zoo tag nrho tsoom mloog sawv daws, cov nkauj cov muam los yog cov niam cov txiv sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav koom kuv lub paus kom kawg lub ntsis. Ib txhis no mus kuv yuav muab txog xov xwm los tham rau peb sawv daws tau paub thiab txhawm ua kev ceev faj rau peb sawv daws, txhawm tsis txhob muaj kev phom sij los yog teeb meem tshwm sim rau peb tsev neeg los yog peb cuab yim neej. Es kuv vam thiab cia siab tias nej yuav koom rau kuv thiab. Txoj xov xwm no ces kuj muaj xws li nram qab nram no. Nyob rau ib lub zos nyob rau sab Xam Nuas ntawd nej txhua leej txhua tus yeej paub thiab. Ces txawm muaj ib co uas neeg nyob rau lub me nyuam zos lawv tau mus ua teb nyob rau saum roob thiab. Ces lawv txawm mus ua teb ntawd kuj muaj ib lub kwj ha nyob nram qab teb uas yog muaj ib tug me nyuam dej ntws ntshiab si uas muaj cov ncauj dej txhawv uas nws txhawv tau ntshiab ntshiab li ntawd. Ces lawv txawm mus tso lawv cov khoom rau ntawm ntug dej ntawd, lawv txawm tuaj mus ua teb rau saum roob saum no. Ces lub sij hawm thaum lawv ua teb tas, thaum lub caij tav su los noj su ntawd, ces lawv txawm los rau nram lawv qhov chaw so. Los txog nram qhov lawv chaw so ces lawv txawm saib ib npuag ncig na, cas zoo nkaus li dub lug lub pas dej nro nro ntawd. Lawv mam li mus saib rau ib ncig tom ntej uas muaj lub me nyuam pas dej nyob tom ntej, mus txog pom ib tug nab uas txaij txaij nab siv ceeb ntawd. Ces lawv txawm muab nws txhom, muab ntaus tuag, muab lub taub hau txiav pov tseg. Ces ib tsam tsaus ntuj lawv ua teb los yog tas lub caij los tsev, lawv muab nqa los tsev, nqa coj los rau tom zos. Txog lub sij hawm thaum lawv los txog tom tsev tom no kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab, tab sis lub sij hawm thaum lawv muab cov khoom cia los yog tias muab tus nab ntawd coj los tseev rau sawv daws tau noj tag los rau koom cov neeg koom zej koom zos hauv tau koom nrog noj. Ces lub sij hawm ntawd lawv tau muab tus nab noj tas ua noj tas, thaj tsam li ntawm 6 moo los yog 7 moo tsaus ntuj ntawd, tom qab cov neeg nce chaw pw zom zaws tas, los yog tias txog lub caij cov neeg pw zom zaws ntawd, ces txawm muaj tus a kas tshwm sim li no rau lub zej lub zos ntawd, uas muaj nag xob nag cua, cua hlob hliv ntws heev, ua rau tej niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos ntawd tau ntsib txoj kev puas tsuaj yam ntau kawg nkaus, xws li yog cua hlob ntoo ntaus raug tej vaj tej tsev ua puas tsuaj, thiab cua hlob ua rau tej qoob loo piam tas. Kuj tsis paub tias xyov yog tim tus nab ntawd los ua rau lawv los xyov yog yeej yog nag xob nag cua uas ntuj tsim tiag tiag thiab. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj ces yog lawv mus muab tus nab ntawd coj los ntaus noj lawm. Tom qab noj tus nab tag ntawd ces thiaj li muaj tej teeb meem no tshwm sim ua rau niam txiv pej xeem, niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos ntawd, tej khoom txhia laj txhia xwm tau puas tsuaj tag lawm, yeej vim yog lawv tau noj tus nab siv ceeb raws li kuv muab daim duab rau nej tau pom ntawd. Thiab tsis tag li ntawd, tseem ua rau niam txiv pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos hauv muaj ib txhia tseem tag lub neej txoj sia lawm thiab. Kuv kuj tsis paub tias xyov yog nag xob nag cua, cua hlob ntaus tej xyoob tej ntoo ntawd los ntaus tej niam tej txiv ntawd raug tag sim neej los xyov yog xwm txheej ntawm los noj ntawm tus nab ntawd los yog tshwm sim los ntawm tej nag xob nag cua ntawd xwb. Es txhawm ua kev ceev faj rau nej sawv daws los yog kuv tus kheej thiab peb txhua txhua leej txhua tus, txhawm tsis muaj kev phom sij rau nej sawv daws. Es txawm tias nej mus ub mus no, mus rau qhov twg qhov deb qhov ze los thov kom nej ceev faj, yuav ua dab tsi los kom ua zoo saib ua zoo xyuas mam li ua thiaj li tsis yuam kev li cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no. Es zaj xov xwm ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, es kuv vam cia siab hais tias nej sawv daws yuav tsum koom tes thiab txhawm ua txoj kev ceev faj rau nej thiab kuv thiab peb sawv daws. Txhawm mus ub mus no los ua kev ceev faj rau nej thiab kuv, tsis txhob pub muaj tej teeb meem no tshwm sim. Mus roob mus hav mus liaj mus teb los pom tej yam tsiaj txawv txawv los tsis txhob muab ua yam li ntawd. Ua ntej koj yuav muab ib tug tsiaj twg koj yuav tsum ua zoo saib zoo xyuas tias yam tsiaj ntawd yog yam tsiaj dab tsi tiag tiag koj mam li muab, tsam ces muab tau yuam kev thiaj tsis muaj tej teeb meem no tshwm sim. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsum koom nrog kuv thiab, mam los ntsib nej dua lwm zaj video tom ntej. Ua tsaug ntau.